Matareppi pakkitanna to makessingnge pakkita atinna daripada pakkita matae. Iya. Ada juga saya, dosen saya di Mesir itu. Nisseng ji ko de to cemme. Nisseng ko de to cemme. Najilloki ja, kede ke lo ko cemme jolo, nappa ko tama makkuliah. Guru makkafala ko buta to, tapi alena lo mappasa. Iyaro pakkita ati, Bu. Jadi, makanya, alunrakenna siddi asiruntukeng sibawa Puang Allah Ta'ala, appassewangeng sibawa Puang Allah Ta'ala, iyako makanja atitta. Tapi iyako magaru-garu atitta, napa melo ibuatta kabare, Allah, siruntukeng. Weh, japa kenang bicara, weh, di jam di pergi. De tullei. Nasaba magi, maddibola metto nu majae. Walengki siddi akkalebaraka, Bu. Kira-kira, iyako engka torrempa i bolata, bola api, talellu gage ero to marrempe, iyarega tauno ero api. Ha? Engka torrempa i bolata, alasanne, obor gajereke mettunu bolata. Pertanyaan, tunu ge, aga sana, taunu ge iyaro api e narempa, iyarega simuki lollellung iyaro maddempa e. Ha? Pedde jolo. Iyanaro elona. Aja nupikkiri kiro to makkadaiki. Sibukkanlah untuk memadamkan api yang di dalam diri. Petuah Bugis, cahaya iman di hati. Setiap pesan menyinari langkah hidup ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah. Pada sukkuruki simaraja ri sese arajangenna Puang Allah Ta'ala yang senantiasa melimpahkan rahmatnya kepada kita sekalian, sehingga kita bisa berkumpul di tempat yang penuh mubarakah ini. De' laing simata, pole siddi pakkasuwiyangetta, iyanaritu salat maghrib secara berjamaah. Makkotopa rupai massalawa enrengnge mappassalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iye tegena Nabi to nassarie pammase nennia asalamakeng. Iye makkedai gurutta, nanigi-nigi melo salama lino akhera, engka laloki tu mole sammupena to salama. Tega to salama, oke, Bapak Ibu sekalian, tania to salama ri kibburu maloppoe, tania to salama ri to aju maloppoe, tania to to salama ri ase'na bulu'e, apalagi bulu nene. Tapi to salama okkoe iyanaritu Nabiullah, Nabina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelumnya, saya ingin meminta maaf nasaba sitongenna jadwalku minggu labe'e. Apalah daya, manusia tidak luput daripada salah dan lupa. Ye. Deje wasengngero Senin malam, ternyata pada Minggu malam, malam Senin. Jadi terkadang itu malam, malam Senin sibawa Senin malam, kadang siang manu. Jadi, ko engka tau manu, tabe, tabalika maringerrang, pura massempajang loro, tattelepongnga. Apa gammai, iyanaro nangnge wakkitori, pasang ammani, malam Senin, Senin malam pale. Asengnge reke Senin, iya makkoro asengnge Senin malam, malam Senin pale. Jadi jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah, jadi gantinya ini malam. Dende nangnge napodang gurutta e, ustaz e. Aga nasa passila-sila ngaje tu sasiko degake tu ito massempajang maghrib. Jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, ya, ko leritai kegiatatta ini sudah berjalan sudah berapa puluh tahun? 18 tahun. Ya, ko to makkeda anak dara, itiro-tiro. Iya. Jadi, yero melo e urampengekki dengan perjalanan 18 tahun, tentu engkaro melo urampengekki makkedae pakkasiwiangengnge lo ri Puang Allah Ta'ala, tega tongeng riasengnge pakkasiwiang. Apa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Aqimus shalah," patettongngi sempajangnge. Magi napato-patorengngi Puang Allah Ta'ala yasengnge sempajang? Pada umumnya, yaitu sempajangnge adalah kewajiban. Pada umumnya. Nekia iyaro melo ipaha Bapak Ibu sekalian, irisseng iyaro yasengnge sempajang kewajiban. Tapi iyaro melo ipaham, saya ingin mengajak, kan selama ini irisseng keutamaannya salat berjamaah 27 derajat. Makkuke melo ka makkutana, tega tongeng riasengnge rahasiana sempajangnge? Iya. Tega tongeng je pale yaseng ro sempajang? Apa engka bicara makkada, apa ri lalenna sempajangnge ada dua titik yang sangat diwanti-wanti. Tega pertama, Bapak Ibu sekalian, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bahkan nafatorengngi to panritata, de nessa siddie sempajang iye de nabaca suratul Fatihah. Nasaba magi, ada rahasia yang ingin diungkap. Tega iyaro? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi kusompa, idi tomi monro millau tulung. Pertanyaan. Yeko to makkeda idi, berarti to siolo to, seakan-akan to siolo. Kan makkoro bahasana. Salah to tu ko makkedaki wita Puang Allah Ta'ala, dega to mita Puang Allah Ta'ala. Ya. Yang kedua, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Usabbiki makkeda degaga puang ri lainna idi. Yaseng itu sisabbi to siolo kan? Iya. Pertanyaan, iyyaka na'budu, idi mukusompa Puang. Iya ko melo ibali, muita kagga? Kan makkoro bahasana. Muita kagga? Nah, makanya itu, Bu, ya ko engka tau mallellu tasawufu, tareka, de namakessing, Bu, de tong namakanja carana gurunna malengi laleng, mesa iyatu salah kaprah, witani Puang Allah, iyatu mita Puang Allah Ta'ala. Banyak orang salah kaprah, nasaba iyaro pakkita, Bu, engka pakkita mata, engka pakkita ati. Iyana pakkita ati, degaga agar degaga jangkauanna na bettu maneng. Iya muko pakkita mata, engka jangkauanna. Iya. Kan makanya luar biasa nih, alhamdulillah 27 derajat berjamaah luar biasa. Sekarang saya ingin mengajak tega tongeng riasengnge sempajang. Mega kode nalengngi Puang Allah Ta'ala. Mega kode, mega kode nalengngi Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "E Muhammad, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." E Muhammad, iyako engka nengka matu atakku makkutanaika, podangngi ya, micaweka tu. Iye, micaweka tu. Iyaro micawe, Bu, engka mopa pakkutana. Magi yasengnge micawe? Napannessa si Puang Allah Ta'ala, onro caweku. Micawe pa pole ri seppi tigerro, urat lehermu. Iye. Itu kode nalekki Puang Allah Ta'ala. Bettuanganna ada ri wettu makkasiwengemmu. Aja lalo no makkeda garakami bawang tettong, roko, sujud, tudang. Makanya iya tu, Bu, wettunna engka malaika Jibril makkutana lao ri Nabitta, "Ya Muhammad, ma huwal ihsan?" Eh Muhammad, aga riaseng ihsan? Yaseng ihsan naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyako makkasiwiakki lao ri Puang Allah Ta'ala, ka'annaka tarah, pada ko mitai. Fa in lam tarahu, iyako de mulle mitai Puang Allah Ta'ala, yakinkan bahwa Allah melihat kita. Jadi kembali lagi, sempajang. Iyaro melo e sempajang, Bu, iyaro melo e le pahang, niga massompa, niga isompa. De? Halo, itu matinro. Niga massompa, niga isompa. Nalengngi sikode Puang Allah Ta'ala. Iyaro Puang Allah Ta'ala, Bu, de'na matinro, pada toha ri lalenna Ayatul Kursi, wala naum. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. De'na matinro. Bodi? Iyaro matai, Bu, matinro. Limae matinro. Pikirangnge matinro, ajewe matinro, engka bawang siddi de na matinro. Tega iyaro? Tega, Bu? Ha? Iyako bicaranna syariae, paringerrang. Ha? Bicaranna syariae. Tapi engka yasengnge hakiki. Apa itu paringerrangnge, Bu? Engka mopa mappettunna. Pada na sere nase. Wallupai, paringerrang kan engka pettunna. Tega, Bu? Nappase'e. De nengka nappettu tu, de nengka namatinro. Makana ketu pattarona tomatoatta riolo, pakessingngi massu muttamana nappase'mu, Bu. Ri wettu melo'mu joppa, pakanjaki angolongenna reppa-reppe'na nyawamu, nappa ko joppa. Makkotopa haro pema, engka tau, Bu, yajakini, le yagani, tapi de nengka namarigaga, aga tapongengngi makkeda, makanja to nyawa-nyawana ero. Kan makkedami tu nyawa-nyawa. Nah, magi na makkeda de nengka namatinro, coba gadere. Aja na makkeda sijang 2 jam, 5 na menni tatahang nappase'ta. Tiga. Aja na makkeda sijang 2 jam, 5 na menni tatahang nappase'ta. Iya. Tulle mupa boga. Jadi kembali lagi, nappase'ta. Iya topa talolongengngi manyameng-nyamengngi makanjai allalengenna atie, nappa nakenna atie. Maka adalah namanya tazkiyatun nafs. Pembersihan hati. Ada tiga tahap. Iye, de tulle lolongengngi lise'na nyamenna rahasiana sempajangnge, iyako de namanyameng, de namakanja nyawa-nyawata. Iya topa talolongengngi kanja-kanjana nyameng-nyamenna nyawa-nyawata, iyako makanja ati. Iya topa talolongengngi makessinna atitta, Bu, iyako talaksanakangngi tellui. Tega? Engka riasengnge takhalli, tahalli, tajalli. Takhalli, ifabelai alewe pole ri anu majae. sifat-sifat majae. Yang kedua, tahalli, ilisekengngi alewe nasaba anu makanja. Tajalli, maccayya'ni tu alewe nasaba kedo-kedo kanja. Iya. Jadi fakoli, tahalli, ifabelai alewe pole ri anu majae. Padani lisu pole masigi'e, engka dua tellu bola yolla lalo. Ya, anu. De' sina lo masigi. Ya, anu. Badda gaje tu, dampulu gaga tu. Iya, Bu. Lettuki me pitama ko bolae. Pole tega si mala dui ro mappallakanja si. Ete. Jadi ammekko bawammi, makanya itu nasengngi gurutta makkeda, mammekko i ulawengnge, salakai mannenna. Iya. Jadi itu, Bu, tomatoatta riolo lecco-lecco ada mi nalekki. Tinggal kita mengkaji, tegaro nakenna. Iyako ifabelaini pole ro, kita mencegah, ilisekini nasaba sifat-sifat makanja. Tegana sikkiri. Iyako de'ja naparellu assikkiri bawammi. Iya pale ko makkeda meloki mannenna, talubana makkeda, makanjakangngi alena naiya. Pakko bawanni ro. Nasengnge Nabi Isa wattunna sijoppai sibawa sahaba'na. Nita siddi bangkai, makkedai sahaba'na, "Kebbo toba kaji bangkai?" Makkedai Nabi Isa, "Iye witu makkedaku makebbong nasaba iyaro maja wita." Coba gare mita iyaro bukunna mapute tu. Nah, nasaba di setiap orang mangamo aga jana tette engka kanjana cedde, namo cedde. Iya. Bettuanganna ada ro, Bu. Iya, ko de tulle perrangi, ammekko bawang. Tapi ko de tulle upayakan itu bicara jae, tapalesse lori no makanjae. Melo kinange makkada. Ja to bagero, tapalesse, kanja to bagero. Tapalesse bawanni. Iya. Ayo ko engkani itu makkoro, ipakliseki nanu makanja, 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 tajalli. Maccayya'ni tu alewe nasaba sifat-sifat anu makanja. Terkadang itu, Bu, dua tellu tu kapang tita, Bu, tau. Dega. Tania to pakkapala kora, tania to to panrita. Aga bawang. De minangka nakena popo maja, de minangka iku masalah, de gaga anu. Tapi aga, kanjana kasi nyawa-nyawa ni ro tau, iya ko to siruntu, tadi micawa je. Ite. Nasaba magi, napabelai anu atinna pole ri anu majae, napanalisani anu makanja. Jadi kembali lagi, de talolongengi lunra'na sempajatta, Bu, rahasiana sempajangnge, iya ko de namakanjai allo lisungenna naffasetta, nyamenna nyawa-nyawata. Iya topa talolongengi nyamenna nyawa-nyawata, Bu, iya ko makanjai atitta. Iya topa talolongengi makanja atitta, iya ko engkai ini cara yang kita tempuh. Intinna nasa to panritae, aja lalo mualai sifa'na iblisi. Kapang mualai sifa'na iblisi, de mulle lolongeng pappinyamekku ri lino, lebbi-lebbi parasiro monrinna Puang Allah Ta'ala. Tega sifa'na iblisi? Tempo. Ujub, puji riale, sombong, angkuh, merasa benar, alena mi bawang. Iyaro. Matteni balin, ikomo. Kapang talai, Bu? De tullai. Bahkan ri lalenna iyaro Bismillahirrahmanirrahim. Engka hakikana koro bismi, mabbarisi kassare nappaki tama ko ri Allah. Hakikana iyaro, iya pabulolongengi Puang Allah Ta'ala, iku mupukariawai alemu. Dena ibaca makkeda secara makkedaki bahasa bisa, ismullahi, maddapeng bisa. Tapi bismi, nappammulangengngi nasara hurufu jara iya ko bahasa Arab i, ikassarangngi ero, mabbettuangengngi ada makkeda, iya pamulolongengngi Puang Allah Ta'ala. Nyamenna asiruntukeng siba Puang Allah Ta'ala, iya ko mupukiriawa jadi. Iya. Makkedani tu gurutta, ambo'ta me riolo. Aga je waseng tanaki kombo mupukiriawa alimu. Na de toje mucomping. De toje muaga. Namo tania puang akkattana puang tokko je. Pakeriakki siki boy ale, na de toje tu marigaga. Nasaba magi, itu akan kembali kepada kita. Kembali lagi, dengan merendahkan diri di hadapan Allah, kita mendapatkan derajat yang istimewa di sisi Allah. Jadi, yakko nyamanna ni, kanjana ni nyawa-nyawata, Bu, makessingngi sininna iya tu anu mappijae, Bu, insya Allah terpakis maneng iya tu. Nasengengngi tu panritata, iyako meloko mite kanja'na nyawa-nyawana siddi rupa tau, iyako engka tau madeceng, maccio toi mario. Tapi iyako engka tau madeceng, nalena magaru-garu. De'pa tu. Mario sa, tapi makkuta, pole tege ro di. Pole tege ro di. Jadi kembali lagi, Bu. Iya. Iyako nallalengenni ro makanja atie, engka nariasengnge sikkiri. Ipamegeni, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Pura si mati, baca si Allahu, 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 Allah. Pada toni kan lafalangnge. Allah. Iyaro halompo kan mallibu. Secara hakikat iyaro, iya pamulolongengngi Puang Allah Ta'ala, iya pamupakosongngi ale. Makanya ada bahasa tasawuf mengatakan, "Kosongkanlah dirimu, kemudian engkau isi nama-namanya Allah." Iya, kosongkan dirimu. Bahasa yang sering juga kita dengar, "Bunuhlah dirimu, matikanlah dirimu." Bettuanna ada, urui alemu ri lebo'na lino, nappa mupatallei alemu, nasaba elo ullena Puang Allah Ta'ala. Kadang makkeda, massempajaki, awatangeng ipake. De ditulle. Muwatang mopa maga. Makanya itu sempajangnge, nalengi alomongeng Puang Allah Ta'ala tettong. Iko de mulle tettong itu dan, itu mulle tudangi. Alasanna liu. Yako de tulle liu, bulu matatta to na tapakedo. Yako de tulle pakedo bulu matatta. Nappasetta engka mopa, nappasetta mana tapakanjaki paringerratta. Itulah yang paling terakhir itu, nappasetta. Iya. Makanya itu, Bu, ko to pattasawufu iya tu, passikkiri iya tu, Bu. Masuk muttamana nappasa iya itu, itulah ukuran bagaimana kita mengingat kepada Allah. Iya. Makanya itu ada bahasa-bahasa Jalaluddin Ar-Rumi, bahasa cinta. Cuman dipelesetkan kepada orang yang puber. Nakenna reke puber cinta. Aga Jalaluddin Ar-Rumi, "Setiap hembusan nafasku, namamulah yang selalu terucap." Kan makkoro bahasana, napalesse itu nakennai puber cinta, marroki surani okko anunna. "Setiap hembusan nafasku, namamulah yang selalu terucap." Bettuanna ada. Coba gare, Allahu, hu. Kan itu bahasa nafas itu. Hu, Allahu, Allahu, Allahu. Iya. Jadi kembali lagi jemaah yang insya Allah dimuliakan Allah, ipakanjakiwi nyawa-nyawata melalui dengan tazkiyatun nafs. Ye, latihan. Dengan itu, Allah akan memberikan basariyah. Tania na pakkita mata. Basariyah ni, pakkita ati. Tega sengnge pakkita ati, Bu? Yaitu iyaro, Bu, orang buta, dia tidak dibatasi dengan penglihatan mata, tapi dia bisa menghafal Al-Quran dengan hati. Iya. Onro taranna iyatu mata, mata pakkita ati, Bu. Yang tadinya secara fisik dia tidak bisa diukur, de' nulle makkapala Quran, maju de' nulle makkapala Quran. Bahkan matareng pi apalana daripada to makkitae. Iya. Engka to pura ko Fallago ko Tiroang. Ustaz ni kan? Wah, iya, Ustaz Rais, iya. Kebetulan itu satu kontingen, Kak. Desa makkeda tega ro pura yonroi manu asenna. Musabaka. Ya, Bu, ya, anak-anak. Mita kada manutongeng moga ro naro. Memang secara ke, de' ni pas mangotoki, ipaliwalinga cede. Iya, nanae napuji to, awasa maccule-cule to, mate maliwa ko. Iya. Meki lo manre kaluku ko de' sale ro. Mangotoki ro, yolla lalo, meki galeppa bolata, Pong. Kada, iya, leppa mua. Nah, ya, apa dipaliwaliwang, le kapang jarak-jarak dia. Nana, iya, makkuke napuji to, maccubi-cubi. Missani makkeda maliwa, boleh napaliwaki, gitu. Maka de', tabbulo namo maliwaki, Pong. Maka lo manre kaluku. Jadi, lo ni manre kaluku. Mage kaluku yasero, napakemi, wah. Iya, nana, purani pura makkeda, mu paccule-cule to matoa, mappekko cara melo yenreki kaluku ko degaga yase. Itu, Bu, matareppi pakkitanna, to makessingnge pakkita atinna daripada pakkita matae. Iya. Ada juga saya, dosen saya di Mesir itu. Nissa ji ko de' to cemme. Nissa ko de' to cemme. Najilloki ja, kede ke lo ko cemme jolo, nappa ko tama makkuliah. Guru makkapalako ko Bogor, Bu, buta to, tapi alena lo mappasa. Iyaro pakkita ati, Bu. Jadi, makanya, alunrakenna siddi asiruntukeng sibawa Puang Allah Ta'ala, appassewangeng sibawa Puang Allah Ta'ala, iyako makanja atitta. Tapi iyako magaru-garu atitta, nappa melo ibuatta kabare, Allah, siruntuk kayana. Weh, japa kena bicara, weh, dia jadi pergi. De' tulle. Nasaba magi, maddibola metto nu majae. Walengki siddi akkalebaraka, Bu. Kira-kira, iyako engka torrempa i bolata, bola api, talellu gaga ero to marrempe'e, iyarega tauno ero api. Hah? Engka torrempa i bolata, alasanne, obor gajereke mettunu bolata. Pertanyaan, tunu ge, aga senna, taunu ge iyaro api e narempa, iyarega simuki lollellung iyaro maddempa e. Ah? Pedde jolo. Iyanaro elona. Aja nupikkiriki ero to makkadaiki, sibukkanlah untuk memadamkan api yang di dalam diri. Kan makkoro elona. Kato cocok kan? Ko de' madde kan? Aja na to sibuk pessa bawanni. Maka sibuklah untuk memadamkan api yang ada di dalam diri. Bahkan, yako melo si ibawa ri lalenna api jeppongnge, bawa je ri anu majae. Sapa to makkotongeng memang mokka je pale. Ibawa si. Jadi jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah, ati pakanja. Makanya aga nafato-fatorangi Puang Allah Ta'ala biqalbin salim. Iyami ati salamae. Degaga lai. Semuanya orang mempunyai latar belakang, pengalaman. Degaga tu makkeda makanja mana ji, aga senna, pengalamatta. Tapi Allah cuman melihat ini hari dan esok hari. Iyami esso sibawa baja. Makanya nabukkai Puang Allah Ta'ala lo meno. Udkhulu bisalam. Tamano, tamano. Iya, usappa memang tu aja. Makanya itu tadi saya mengatakan, makanya Puang Allah, aqimus shalah, patettongan sempajang. Ada dua. Iya, ko ero sempajangnge tasengngi makkeda kewajiban, berarti matana mupa tu. Tapi iyako taduppai pangollina Puang Allah Ta'ala nasaba pappoji, oh, maringeng. Maringeng. Aqimus shalah, patettongngi sempajangnge. Iyako dua sarna makkeda kewajiban, tamalo, loro sia. Wih, assarasi. Siloloku musa di massempajang loro, assarasi. Iya to, kewajiban iya to. Tapi iyako pappoji, Bu, pada iyako akkalebarakeng melo mopi siruntu to massara. Itulah derajat yang namanya appijeppuang hakiki. Iyako mulle ni roba iyaro kewajibangnge nasaba pappoji, nyaman iya tu. Namo maga eganna, Bu, jama-jamanna lengngi siddi ponggawa. Iyako pa ipoji memang iyaro jama-jamangnge. Ai. Degaga sussa. Pada ri sesena, Bu, misalnya ero pendaki gunung, ko le ritai maka, aga to napikkiriki tau, nanu ero lo mendaki gunung ero. Mala bawa wettu, iya memang iko apa di mupoji wi. Coba ni gere makkutanangnge. Dua aja itu pendaki gunung sibawa pappekangnge. Matte, aga ji wasa lo mappekang aji. Tana lolo pasayu ko tu ipuang. De'ja makkeda, hobi memang ipoji, mana namoli majjaya ko degaga tu namu rempa ya. Pappuji. Makkutoni ro memang, Bu. Iya ko sempajang, yalani pappoji ri lalenna, Bu. Namo maga. Bahkan iko ri lalenna hukumna sempajang assara, degaga sempajang purana to. Okkoniro, melo mopa je siruntu sibedi Puang, melo mopa sipakkada-kada sibawa ini, iya patopa to sibawa Puang Allah Ta'ala, lunrana siruntuka siddimi sempajang. Degaga lagi. Jadi, purani massempajang asa, melo mopa je Puang. Pada kale baraga ko puraki massara anak tareke to. Madeceng dona lekki kareba makkeda dua ngesso matu maa. Iyami ku makkeda, engkani bajana napakareppi ni. Melo kono tega na, melo na jokka, iya, aga yaseng. Iyaro. Metta si itaja, tellu jasi itaja magaribi. Uddani. Maka aga pattarona to fanritata, iya pamanyameng sidi assiruntukeng, iya ko ada namanya syauq, uddani. De tulle purasai riasengnge assiruntukeng, iya ko degaga uddani. Iya patopa talolongeng yasengnge uddani, iya ko makanja ati. Jadi ukuran ati. De tulle. Makanya nalenni Puang Allah Ta'ala pabbura-pabbura. Iya tu ati, Bu, malasa, engka to lasanna. Watakkale engka to lasanna. Cuman masalahna, idi rupa tauwe sibukki burai watakkale, na de nengka to sibuk burai ati. Na ati parellu. Bahkan napatorangngi Nabitta, iya ko makanja moi atimmu, makanja maneng je tu. Tapi ko masala-sala atimmu, masala-sala maneng to. Nih. Buktinya banyak. Bajang gurutta Abdurrahman Ambo Dalle. Wattunna lebburai yoko dottoroe, makkadene na gurunna. Magani gurutta kare. Lasa tomatoa na. Nasaba fisik metto na makko. Iye. Tomatoa metto ni. Tapi ko makkeda lasa watakkale, de gaga nasaba magi. Makanja yatie. Makanja yatie. Maka dengan itu, atitta tapakanjaki. Nalenni pabbura Puang Allah Ta'ala, Nabitta, "Man qala la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi puadai kalimat la ilaha illallah muttama ri laleng suruga. Kullu da'in dawa, wa dawa'udz dzunub istighfar. Sininna pabbura engka maneng pabburana. Na pabburana dosa-dosae atassalangengngi istighfar. Maga. Iya, kalimatani khafifatani fil lisan, tsaqilatani fil mizan. Iya, engka dua kalimat maladde luar biasa. Iya. Tega iyaro, Bu, namo mani mage eganna busana ri tengnga tasi, makkoro eganna dosata, Bu, naddampengeng to Puang Allah Ta'ala. Namo maga loppona dosata pada loppona bulu, naddampengeng to Puang Allah Ta'ala. Namo maga eganna kessie ri lebo'na lino, makkoro eganna dosa-dosata, naddampengeng to Puang Allah Ta'ala. Tega naseng Nabitta, "Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim." Untuk apa? Ati melo ijagai. Ati melo ijagai. Kembali lagi hati, kesucian hati. Makkedasi to, itu makkeda, kata nabicara nang ustaz. Ati mi parellu, berarti namo de tu massempajang to. Iya je tau itu napuji to nakkelangi bicara. Tapi de nulle makanja atimmu, ya boleh massempajang. Nasaba magi parentana lagi Puang Allah Ta'ala, de mupigau apalagi parentana memang na tau. Kan makkoro logikana. Puang Allah Ta'ala lagi mapparenta ni betul-betul. Apalagi ko rupa tau memang na. Jadi jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah, kembali lagi hati. Iya, tapakanjaki. Luar biasa nih, Bu. Cuma saya mengajak taparakai dari jamaah ta, aja na sia-sia bawang. Nasaba asolangenna atitta. Iya. Aja tu merasa sok suci, merasa sok benar, oh, nasolangi ki itu. Mentang-mentang pabbere jama kita napa tadi makkeda, aga to melo nita iyaro tu de nakena masa, oh, aja lalu. Aja, tasolangi tu aleta. Sudah perjalanan 18 tahun, itu bukan perjalanan yang singkat. Tiba-tiba melo bang masola nasaba lasa ati, oh, aja. Nelo Puang Allah Ta'ala, Bu, de nakkita makkeda siaga ko ettamu makkasiwiang. Siaga melo 12 taung. Ibalisi. Yang tadinya namanya diagungkan dengan nama Azazil. Beribu tahun dia beribadah kepada Allah. Iya ko makkeda derajat lebih matanre pole ri malaika'e. Tapi siddimi solangenna, ana khairum min. Makessing aja na pole ada ko. Maka tasuo kalo sujud. Itulah ati. Dengan seketika itu, Allah keluarkan. Nih, makanjaki, Bu, atitta. Nih, ya ku makanjani tu atitta, insya Allah makessing toni tu sikkiritta. Iya, naffasetta. Iya. Makanya itu, Bu, ya ko tau sikkiri juga itu terlihat daripada iko tu melo lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya, iko to lisu ri pammasena Puang Allah Ta'ala, to mabarangi kan maddufa-dufa. Engka tona tu molai tau cakkoro lillana, podo aja nani olero cakkoro lillana, de nulle pau itu. Coba gare, tapariawi lillata. Ya. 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 De tulle. De tulle. Nasaba de tulle tabiasang. De'pa matu ko, aga senna engka elo-elo ogine, bombas silaju-laju. Kalau elong ogi makkoro de. De. De tulle. Nasengi, namo makkeda pitu bujung tammettinna Puang Allah Ta'ala, pitu na marakko to, nasaba de nulle nabi. De meto nulle apa, de nakena biasangan. Jadi kembali lagi, tatalah hati kita dengan yang baik-baik. Ketika kita menatanya, masukkanlah hati kita dengan yang baik-baik. Dengan apa? Zikir. Nah, aja makkada majaga, tapi bila mana niat? Nah, insya Allah, engkani tu mattajelli Puang Allah Ta'ala pole ri sifatta. Allah Maha Mendengar, maka ketika kita mendengar, pendengaran Allah yang kita pakai. Allah Maha Melihat, maka ketika kita melihat, penglihatan Allah yang kita pakai. Dan seterusnya. Jamaah yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkoni fagangka urampengakki e. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan bermanfaat lo ri idi maneng, utamanya lo ri mabbicarae, taddampengeng maraja, ya ko engka tappa sala ele urampewe, Dan adapun yang baik semata daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semuanya mudah-mudahan yang hadir maupun yang tidak hadir, Allah berikan hidayahnya kepada kita sekalian, sehingga kita mendapatkan derajat yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan setiap ceramah hati pun terasa tenang.